ក៏នឹងធ្វើតាមលោកពុកគ្រប់បែបយ៉ាងធ្វើយ៉ាងណាក៏ដោយដើម្បីដណ្ដើមយកទ្រព្យសម្បត្តិនោះមកធ្វើជារបស់យើងហើយគ្រួសាររបស់យើងនឹងមានទ្រព្យសម្បត្តិកាន់តែច្រើនកូនឯងក៏បារម្ភអីនៅពេលដែលឪពុកមីកូនឯងស្លាប់នៅផ្ទះនោះមានតែកូនឯងពីរនាក់ប្តីតែប៉ុណ្ណោះហើយកូនឯងអាចចាយវាប្រាក់បានតាមចិត្តបានគ្រប់ពេលហើយដើម្បីបានជាប្រពន្ធខ្ញុំមានគម្រោងការសម្រាប់ឪពុករបស់ខ្ញុំអញ្ចឹង តាមពិតនាងរៀបការចូលមករស់នៅក្នុងគ្រួសាររបស់ខ្ញុំដោយសារតែចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិលោកសេដ្ឋីគាត់មានកូនប្រុសម្នាក់ដោយរាល់ថ្ងៃគាត់តែងតែបង្ខំកូនប្រុសគាត់ឲ្យរៀបការជានិច្ចរហូតដល់ថ្ងៃមួយគាត់បានហៅកូនប្រុសគាត់ឲ្យមកជួបគាត់តើលោកពុកហៅកូនមកមានការអ្វីមែនទេលោកពុក លោកពុកកំប្រាប់ណាឲ្យកូនរៀបការជាមួយកូនស្រីអ្នកចង់ភូមិទៀតកូនគិតមើលទៅនៅពេលនេះពុកមានវ័យចំណាស់ដូច្នេះពុកចង់បានកូនប្រសាកូនគួរតែរៀបការតាមបំណងរបស់ពុកទៅប៉ុន្តែកូនពិតជាមិនចូលចិត្តនាងទេណាលោកពុកកូនមិនដឹងថាពេលណាទេដែលកូនត្រូវរៀបការហើយនៅពេលដែលកូនរៀបការជាមួយនាងរួចតើកូនរស់នៅបានសុខដែរទេដូច្នេះកូនសូមពេលបន្តិចទៀត ពុកគិតថានៅពេលដែលកូនបានរៀបការរួចកូនប្រកាសជាអាចរស់នៅជាមួយគ្នាបានហើយគ្រួសារគេស្គាល់ពុកច្រើនឆ្នាំណាស់មកហើយខ្ញុំដឹងថាគ្រួសាររបស់នាងស្គាល់លោកពុកច្រើនឆ្នាំណាស់មកហើយប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានមានចិត្តលើនាងទេណាលោកពុកដូច្នេះលោកពុកសូមកុំបង្ខំកូនអីតើបានទេពុកចាស់ហើយណាកូនពុកចង់បានចៅក្រាន់បានប្រឡែងនាងជាមួយនឹងគេដូច្នេះបើសិនជាកូនគិតថាពុកជាពុករបស់កូនកូនគួរតែរៀបការតាមបំណងរបស់ពុកទៅ មើលទៅខ្ញុំប្រកាសជាមិនអាចប្រឆាំងនឹងការចង់បានរបស់លោកពុកបានទេអញ្ចឹងមានតែរៀបការតាមលោកពុកលោកពុករៀបចំថ្ងៃរៀបការតែម្ដងទៅប៉ុន្តែពេលនេះកូនសុំយកជំនួយទៅរាជធានីសិនហើយពុតជាប្រសើរណាស់កូនពុកពុតជារីករាយនៅពេលដែលពុកបានលើដំណឹងបែបនេះពុកពុតជាសប្បាយចិត្តណាស់កូនដែលកូនបានជួយពីបំណងរបស់ពុក រយៈពេលមួយខែបានកន្លងផុតទៅលោកសេដ្ឋីក៏បានរៀបចំពិធីមង្គលការឲ្យកូនគាត់នៅថ្ងៃមួយកូនប្រសាររបស់លោកសេដ្ឋីក៏បានទៅជួបនឹងឪពុកបង្កើតរបស់នាងយ៉ាងបែបតែកូនស្រីនៅពេលដែលកូនបានរៀបការទៅរស់នៅខាងគ្រួសាររបស់គេតើមានបានទទួលដំណឹងអ្វីពីការធ្វើជំនួយតែទេកូន ខ្ញុំដឹងហើយហើយរបៀបបានជាអ្នកភូមិតែងតែយកស្រូវទៅលក់ឲ្យគ្រួសាររបស់ប្តីខ្ញុំ ដោយសារតែអ្នកភូមិគោរពស្រឡាញ់ប្តីរបស់ខ្ញុំនិងឪពុកក្មេករបស់ខ្ញុំតើបានជាអ្នកភូមិតែងតែយកស្រូវអង្គរយកទៅលក់ឲ្យបែបនេះចង់មានអីយ៉ាងម៉េចទៅកូនកូនចង់មានអីថាអ្នកភូមិទោះបីជាពុកឲ្យក្នុងតម្លៃថ្លៃយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែពួកគេនៅតែមិនព្រមលក់ឲ្យពុកទៀតតើមែនទេកូនខ្ញុំបានលឺអ្នកភូមិគេបាននិយាយថាដោយសារតែលោកសេដ្ឋីជាឪពុកក្មេករបស់ខ្ញុំគាត់គឺជាមនុស្សមានចិត្តគាត់តែងតែជួយដល
ta bạp ni xó tớ ba chì bốc rộng xì mà chì nè ưu bốc mây rồi bọc cột anh. Bà tay bè ni bốc mất chì bạch phay tiết tê nạ con. Có bố tài cốt ba rịp cá tớ rùa nơi cửa xa rồi bọc kỳ hơi. Miền này thả trọng xong ba tiệm ngó. Có miền chùm này con xây nương khách hàng bốc. Cho ta con miền ba bầm ra bà đây ba chàng là ổ tê con. Nơi bè ni kê sổ lại cột đại tê. Nơi bè ni quát sổ lại châu chất châm na lục bốc. Hơi tham tiền mượt thái thả trọng trong thái tiết. Đói sao thì chúng chia mà nụ sợi chết bầm rào vào đây. Hay chúng tay để dọc rạng mà khỏi lục bốc chia riêng rồi thay bạn đây. Có sao nào cô sợi. Đại cô sợi tay tay dọc trọng sầm bạc chia riêng rồi thay bạc khỏi bốc. Tụ bây chỉ về đi trọng sầm bạc dương miệng trang khỏi đau. Nơi thay khẩm mốc viên là khai tới chia được bọc trong tiền ớ. Đau bê nữ. Nhóm mất chẳng bạc dọc rạng lùi đẹp cho mà khỏi lục bốc đôi chỉ về đi thiết tế. Chân này luôn sẽ thấy có bóng tay nơi không mà tôi bỏ quát. Đói quát bán bạc miệng bạc đầy quát bán ra xa tục. Tôi có miễn bạc khơi miệng bạc đầy bốc bán ra xa tục đại tí. Đói xa thầy bốc cứ thả nâng chóng mua chùm này tư chạy đó bỏ chiếc bộ rốt nơi không phúm. Nhưng mà bán đừng tên là lục bốc. Bỏ hai chiếc lục bốc bộ vệ đáy thì đấng. Tớ bán chiếc rộng một khởi bạc đi là lục bốc. Lục bốc của ta xoay rộng một thảm tiết tới. Bốc xoay rộng mơ cực tí cần lãnh hơi nạ côn. Còn tay nơi tay một khơi miệng bạc đai bốc mà rẻ xa tốt. Mơ tới bà quát chi mi đạn nạ kê mực dọc hơi. Nơi bận tục ní, miên tay xong nâng bạc bốn. Đại ai chôn một bàn tay bằng nó. Đôi chân này tao bị bắt bán dưỡng mấy tay lục bốc. Xem cất tha lục bốc bà quát chi vùng vế.
Nhi chạy bị bà bôn rồi bỏ con tao niếng bà tên à tớ. Rưu mùi niếng tớ lên bà tớ bốc niếng tiết hỏi tao mẹ tớ. Tớ bà chưa mặt khơi niếng nơi bà tớ anh chẳng con. Cứ bà hai chân niếng bà tớ lên bà tớ bốc rồi bỏ niếng hỏi nà lục bốc. Bà tớ tiết niếng nâng mộng vấn chìa mặt khan. Lục bốc xoay rộng mơ bà thàm tiết tớ chăm chăm nâng chui xoay rộng. Nếu bà nụ, niếng chìa bà bôn đai chìa con bà xa cô bàn lộp xạp. Quán bà có chỉ biết ca sáng sai lược trong chiếc mặt khán. Bố thật trong tay tay dọc mì phạm trên phía bật tục ở bọc con. Quán tay tay bắt mì phạm chỉ riêng đoạt ngay. Bật tục này mình thật trong nâng bày trong tay bật nóc để ở chỗ bán. Tay bật này mình thật trong bài vị thi đồng bày cùng chặt con. Đồng bày dọc trong sống bà tình ổn này hơi. Bật tục mốc, niên công an dọc đồng nâng này. Một bà bật bục niên áo bàn đồng. Cô chặt cả bài bình cư trầm trời hơi đạc con. Cô dọc tham phố tự đặt nông bài tất ở phục mê rồi bỏ cô tư. Đâu phải để cô ạ xa lạp trọng xong bà tình ớt nâng khai tư chi rồi bỏ cô. Trong đó chi mình hiền phơ tên là lục bốc. Cô bố tay từng vương ní viết xong lạp mà nú. Bà xong chi mình đã bán đấng chấp ra có chi trời miền tố chi mặt khán. Việc mình đã nào mà nẹ bán đăng lời là cô. Đi cư chỉ tham phố đai mê bỏ xuất tập hiệp bóng phót. Đôi chi nè cô cua tay dọc tự đặt nông bài tất rồi bỏ ở phục mê cô tư. Cha lục bốc. Con đừng thử tâm lục bốc rục bạp giang. Thôi dân nào cả đau ý. Đặc bấy đình đàm dân trọng sống bạch nụ mộc thử chi rồi bỏ chướng. Hai cửa xa rồi bỏ chướng nâng miễn trọng sống bạch cách tại trái. Con ai có bà rộng ấy. Nếu bây giờ bục mê con ai sạp nâu bà tè nụ miễn tại con ai bị nhạc đầy tay bình nô. Hai con ai ai chai vì bạc bàn tạm chất bạc rục bê. Cha lục bốc. Anh chẳng con xong thử đồng nào từ xanh hay đá lục bốc. Con đừng chống tận đạc nông bài tắc rồi bỏ ư bục mê rồi bỏ con nâu bê lần dịch ní. Nếu bây nụ niếng, cậu bạn dọc thân nằm bốn bí ưu bốc rồi bỏ niếng. Trong bê đại sở văn nửa riêng đã chìa bà đấy, cậu bạn đã mộc đó là hơi cậu bạn sẽ đạp lưu cực dàng. Hay đối với bạn chìa bà bốn trong miên cùng rộng cá, xâm lạp ưu bốc rồi bỏ nhóm bằng chân. Tạm bớt niếng điệp cá chôn mọi đủ nơi không cửa xa rồi bỏ nhóm, đôi xa tới trong bàn trọng xâm bán. Là khá hồn ní, niếng chọc bà đám lĩnh, nhóm là chọc bà đám xâm đáy chìa mùi niếng nơi bên ní tay mà đó. Nhiên có bàn mặc đọc tẹp bái, hơi có bàn đã thân nằm phố chôn từ khổng bài tật đọc bày lược áo yêu phục mệt. Bạn tình tiết lúc ở phục mệt nên trở sạp chi mặt khán. Trong sự bà tình ớt nâng khai tới chi được bọc nhóm nâng bắt đây được bọc nhóm. Hơi chăm đừng xói sốc lừa trong sự bà tình ớt ní. Nị ta ôn cục bông tay thua vậy nâng, mơ tơ đôi chi sự bà chật đón hơi. Ngày nay bà hai chị bán chụp rương ở vầy đáy sẽ bán chất hơi mở tới. Cứ đôi xa thì chồng bán thua xâm lột đáy lúc ở bục chỗ chết. Đôi chân này hai tớ cho sẽ bán chất nạ bông. Hai ta lục bốc cực bông tài rồng chám nơi cần lãnh hộp bài ta bên tế. Lục bốc cực bông tài rồng chám nơi cần lãnh hộp bài. Đôi chân này tớ bán chị bông mà chùi càng nghe ôn năng hơi. Có bố tại bông mà chẳng ai bà bồn bông hót nụ tế. Ta hót ở vầy tớ bông. Vì chị càng nghe rồi bọc chồng sạp hơi đáy trơ một bình. Đôi chân này bọn chị bật đấy, bọn miên tôn để tìa vậy, bọn cua tẻ đắng. Trong này trong chiếc bà bốn, miên tôn để tìa vậy, được nông bật đấy, trong con tớ tẻ đắng. Bọn này bất chí xâm náng, đại bọn bàn ôn với chiếc bà bốn. Đôi xa tại ôn chiếc mà đủ sấy, đại dô chất tục đặng xong rút bạp giang. Lục bục bất chí xâm náng, đại bàn cô vật xa bạp ní. Anh chàng bọn tớ xâm rạ tớ, chăm chăm năng lực bài tật ôi lục bục bị xa rụi hơi. Chăm chăm năng tớ bật tục tam coi bọn, bọn tớ rộng chăm chăm năng bật tục tớ nạ bọn. Anh chẳng bông tới bật tục sẵn hơi, công phí riêng trọng bài tất ôi lục bục ruối, rồi nhập tới bật tục, bông nơi rôn trăm ôn nơi bật tục. Lục sẽ thấy con miên con bông mà nè, đời rồi thay con tay tay bật khom con bông quát ôi riêng ca chinh nít, rồi hốt đất ngay mũi con bán hai con bông quát ôi mực chụp quát. Tao lục bục hai con mộng miên cao với mẹ tên lục bục. Lục bục còn bạp ná, ôi con riêng ca chung mùi con giấy nhẹ trong phùm tiết. Con cứt mưa tới, nơi bê ní bục miên vây chùm ná. Đôi chân này bục trong ba cô bà xa, con cua tay riêng ca tao bùm nâu rồi bỏ bục tới. Bạn tay con bất chí mà chỗ chất nhưng tên á lục bục. Con mặt đằng thả bê ná tế, đại con trơ riêng ca. Hơi nơi bê đại con riêng ca chung mùi nình ruôi ta con ru nơi ban sóc đại tế. Đôi chân này con xông bê bật tịch tiết. Bốc cực thà nợ bê đại con bán riêng cả rùi con bà khó chí ái rùi nơi chứ mùi kia bán hơi. Cô xa kê, con bốc chân ái chân ám nằm bọc hơi.
Nhóm đang thả cửa xa rồi bỏ niếng xa lục bốc cho nàng nàng mặc hơi. Bạn tay cho mặt bán miền chất lưu niếng tên là lục bốc. Đôi chân này lục bốc xông công bậc học con ấy tao bán tế. Bốc cho hơi đã con, bốc trong bán cháy con bán bỏ lại đến chi mùi nàng kì. Đôi chân này bà sân chỉ còn kết thập bốc chi bốc rồi bỏ con cuốn tay rịp cả tao bông nông rồi bỏ bốc tư. Mở tới trong bà có chi mặt ai bà chăng nàng cá trong bán rồi bỏ lục bốc bán tế. Anh chẳng miễn tại rịp cả tam lục bốc rịp trong thay rịp cả tay mà đồng tư. Còn tại bên này, con sông dọc chùm đuối từ rít thì đi sân hơi. Bất chìa bà sao nạc con, bốc bất chìa rịt rí, nếu bây đẹp bốc bàn lưu đầm năng bạc ní, bốc bất chìa sẽ bài chất nạc con, đầy con bàn chôn bị bấm nông rồi bọc bốc. Miền lúc sẽ thấy mình nhé, đại quạt cứ chỉ nẹ miền trọng sản bản sản xuất đóng, quạt miền con bà bốn cửa xa rụi hơi, còn tại quạt bài chế tờ rộng xì sọc ngài, hơi quạt bàn lưu chạy tông bóng mà chọn nơi rịp xên chết đại nơi khổ nông phúng, đòi quạt của họ thả quạt nơi cầm lọc bụng mái, hơi quạt bàn dọc niên thơ chế bà bốn, nơi ngay mũi, nơi bà tía lúc sẽ thấy. Bốn trời trên đầm nở từ tính ẩn cổ, nơi khách xê chết hơi. Đôi chân này, ôn mất chạm bạch phải khách bà rõm ông bình xuống vắt tập hiếp rộng bọc bổng tế. Bốn miên côn chạy đào tạm cáp bị hơi. Mình ơi bà rõm bán chạm bạch cán. Có bước tạm bó chiếc đây rồi bọc nhóm. À vậy đây xong khánh. Nhóm khách tạm bóng lụt lạc miên bà bồn chống, nơi cần lại ná muối. Bốn không bằng bày rộng xí, đôi một kết ông bình dọc bê tùm nế tới kết rừng ớt bà giói. Hãy đối với ban chị ôn miên cầm được thọc bốn. Lũi miên bà bồn trong thủ vĩnh. Rốt ngày ní, bốn khách không bằng bày rộng bà bồn nâng hơi. Ôn nơi tay miên ca song sai bác đi tiết. Nhóm năng thả bốn rốt ngày khách không bằng bày rộng xí. Bọn tay khách trong nơi từ miên ca song sai. Hơi có mất sợ bài chất. Nẹ nà tư tục chật bàn tới. Đây chân từ rộng xí bắt ớ thì gặp bê rộng hai. Ôn cua tay bên chọp chất cùng được tiếng ớt đủ tứ. Bốn miên thang ngay đừng thua khuôn ôi đôi ôn cực tế. Rốt ngay đi, bốn khách không bằng bay rốt xì bằng nâng hơi. Ôn nơi tay song say kết đặc rõ một lưu bổng tiết. Công ơi chấm đấng ở xót. Thang bông lưu tiệt tông xây xây nơi cần lại nà muối. Ba chấm đấng, niên xây mà đẹp nốt. Bà gọt chi mà ngại nữ rù bán tế. Nhâm nâng xâm lập niên châu tay mà đốn. Bạn hơi, cũng thua ôi bốn mất sợ bài chất. Môn phê đẹp bông chân nhầm nở tư rốt xì. Bốn chân nhầm nở tư rốt xì dần hơi. Nếu bên đi, con cháu bảo hai chi riêng trong rột tẹc rộp bấy rủi rõ hơi một tử. Ba sân chị chồng đang thả gót, lưu tẹt tàu nâng xây nam mà nẹ nơi tí cần lại nà muối. Chồng đang chặt ca niên lúc đó tí bật chóc. Nơi cần lại bấy ngặt mùi. Tại ai miền bán đi chơi ở vầy prap tới lục xoay đại tế. Hãy đưa vầy bán dịch ngày đi. Muốn bê đại dương trên đầm nào một. Lục xoay đi chơi một miền ca song say chụp bùa dương. Nhóm ạch bán đi chơi ở vầy tế ra lúc sẽ thấy. Nhóm thơ luôn thơm bật đá tay bật đốt. Hãy chụp bùa hướng đại lúc sẽ thấy miền xoay đất khẳng kháng. Nhóm ạch đi chơi prap tới lục xoay ở bán đặc tế. Chúng ta thằng ngày đi. Hãy đưa vầy bán chơi lục xoay đi chơi một ít phát phát. Bản thân chị ấy mất bán đi chơi prap lục xoay. Vì cứ chia cắp rồi sao. Còn tại bà sân chị anh dọc đường ra đại dương miếng bà phôn trong nước hàng kháng tới đi chạy bạp lục xoay ôi bàn đứng dưỡng nâng cạch bạc hai anh chưa mặt khán. Nhóm ạch hiện đi chạy tên là lục xoay thay. Nhóm bà sân chạy chì mùi lục xoay thay cáp bì môn rủi thay. Nhóm ạch đại dọc đường ra toạc luôn lục xoay thay tới đi chạy bạp lục xoay ôi bàn đặc tế. Bà sân chị bạp nâng mến cư chia cáp bà xa hơi dưỡng bàn thu chất mật tích. Anh chẳng dưỡng bà nhập bò rô tích rồi bấy tập tiếp bà phôn dưỡng phìm tứ. Bạn lúc sẽ thấy, nhóm nóng bà nhập bó rô tè cổ bấy tớ bê ni ôi bàn lươn. Nếu bà tè thị đá, niếng cư chia bà phôn trong lúc sẽ thấy, đôi lúc sẽ thấy bàn của họ thạc quạt cư chia công lọc bù mài. Nhóm mặt bàn đang thạc bó mà đọt ngay đi tê. Bà sân chị trong bàn đứng, nhóm bà con chị cặp mòn tía đã bê rịp trong bài tập chút bông. Mốt bị bông được ôn khám bị nâng ná, tớ bọn chị bông bà nhập bọc vinh lướt bạp đi. Ở bục máy qua tay tay chùm rôn ở bông, bọc rộng ôn chị nến. Nhóm mê rừng mùi trong xu bông, hãy nhóm cả trong xu bông dù nằm bạc hai. Ta bê nà tớ, tớ bông được nọc nhóm tớ chụp bục máy. Chúm nay được nông phúng, nếp phúng tay tay xu nhóm bà bì rừng đi. Trong bệnh tích tiết tao bản tế, bố tay mua đi dạng bên đi, bốc máy có rồi vô ca nghỉ trả ơn. Đôi chân này hơi trăm bụi chân nằm hữu bi chân nằm tiết tao bản tế. Bảo sân chị ôn khóa khát bạc cạng, đạp bay thua ở vấy ôn đi chế bạc bồng mốc.
bia mình ai tên nào bông nhóm mình bị tèo bằng năng nơi cực con hai hai trăm của mình bạc đại bông bạc đó ai tính đây ra chung cá vì có cực con đại hai nào bông anh chẳng bông cực thà xông lăng từ lượp tia đọc bây xử rạ sân bước tay bên đi bông tớp tay đang bốc bị hót ô tất vô bài tập riêng trong ôi bông bán hốt bình tích tứ cha bông bông tớ xâm rạ cho nhóm năng từ riêng trong bài tập đọc bây chung bốc bị xa nếu bên nú cầm sán đại chi nè ở nơi không phong chim muối hơi kế có miền chặt lư thị đà tăng phi du nằm một hơi còn tài kế mặt đại kia đi chơi prap tới thị đà hai đầu vậy nhóm nơi tay sờ lại những bài đi tiếng đại nơi bên đi niềm miền đây hơi còn tài cho một cô nàng nơi miền chặt sờ lại những to tại sao rồi dạp bên mũi khai ba cơn lòng phật tới propon lục sẽ thấy có ban chua nè bầm rạp xanh tiết ao tam đàn lục sẽ thấy rồi hốt đó lúc xảy bắt đang cặp bớt tha lúc sẽ thấy cầm bông tay lụi lẹ miễn bà bồn tao lúc xảy hạc nhóm mộng đi cháy miễn cao vậy đấy nhóm tập tay nâng bọc bị thơ chùm nguồn chùm mùi nâng lúc sẽ thấy nếu mà toàn bác xảy ra tế hãy đọc vậy bạn chỉ lúc sẽ thấy hạc nhóm mộc nhưng bạn đang cặp bớt đẹp ổ hay mình cố nà anh lẹ băng chùm mùi dưỡng bạc đi tốt tại sao hai bạn nào ở đây được bỏ dưỡng chạy tông chỉ mùi nâng niên mình lại nụ ở đây dạp bên bì khai một hai đi ta lục xoay cực bộ tay đi chạy bì ở vầy nâng nhóm bạn bạn đi chạy ở vầy tên là lục xoay cứ nhóm bạn đừng bật mến bà xanh chị ai mình bóng xa đập hiếm dương là cạnh bạc hai ai phép cảnh đá hai dương nâng mật đánh mật phẹt bóng ôn ai tránh bì thơ ca được đẹp dương thay tiết nhưng mấy bóng đi chạy cạp bật đại tế cục giang lục sẽ thấy chị nhẹ ham khót nhóm tên là lục xoay của bạn đặc đáy thạc nhóm con tay chị nhẹ đa tám lục sẽ thấy tay bật đó đôi chân này hai bà quạt ham quạt ở vậy nhóm từ tay thứ tám đó là dân su nó bằng pì rừng đi cá bị muốn mấy ban chị ấy mới định giấy to tay chữ chua ở nét bầm đạp xây thiết tam tán tớ bản đắng đi có pru tay bên chia lúc sẽ thấy tay bản đó tớ nhóm anh ai định giấy bắp tay lục sợi bán còn tay bên ấy lục sợi của bạn đặt cả bật đòi luôn anh hơi nhóm có biết ở vậy đại tớ định giấy bắp tiền tế chắc ta ấy miền bạn đăng tế tha lục bón tờ đọc si chùm núi tờ đọc nghiêng nút nơi ngay na tới pru tay mới định giả bên ấy lục bó mình đang đi chế bất bạc gọt bạp dương tế bà tạp lục sẽ thay đi chế bạp nhóm cứ quát nâng tử vĩnh nâng nông được dạp bê bạp thay tiết hơi quát ba vị trí ở nhóm dọc sơ cổ ốp bụi sơ cổ ốp dọc tự ói bạp bôn trong quát đám thịt thông lục bó cực cư niên nút đo thân hạ đi phong tay mê tế dương nâng tử động niên nút nơi thay đi tay mặt đó bà xanh chi lục bó xu nóm anh bạp quát tới thay dương mặt đá tập xa bạch hơi dương nâng nòm côn trái xanh tiết tử động niên nút nơi bế ní bạn lục sấy tớ tư bên chia lúc sấy propon lúc sẽ thấy có ban một đồng thị đã đọc tiền nên chấp tranh kia mốc nên sấy mình kẹt mắt nên anh ní bất dịch mình kẹt mắt mến đại hiện dọc đây là bỏ chướng nên anh phải nhập tranh một cái mốc nên ta mới được bài nâng lúc sấy ta lúc sấy chỉ là nát tay hay là bài ban chỉ lúc sấy mà đầu được nhóm đọc tiền bài này dương cứ chia propon lúc sẽ thấy khốn đại niên của bông tại đây áo rót hai đi hai dòng mấy đánh áo đây là bỏ chướng vì miếng sụp hẹn mình cô nạc ta mê tế propon lông sẽ thấy khôn nên ta mê đây dòng mấy lông sẽ thấy khôn quát chi bây là bọc nhóm hai mạch ba chi lông sẽ đi dây thà lông sẽ chi propon là bọc con niềng ai ní bất chi là ngủ mến tam bất tới dân cư chi propon sọc chú bác rịp ngà phục mạch ba đừng lứ đôi bây là bỏ chướng quát chanh màu rộng xí nực nóng khẹt ní hai con của bạn tiện tâu niềng ai với chi propon chông là bọc con ạ tê hai đôi bây ban chi bong có học nhóm bạp ní hai đứa bảy ban chỉ còn của họ trong thà còn được buộc mai tam bật cướp nhà con của họ trong đèn o dân con tay mà để chạy bập nhé chỉ được tìm mũi tay bật sân chỉ niếng là tay bật tỏ tiền tốt chỉ buộc đây dân tiến dân đang mật tục chỉ bật ao điện ai tế điện ai cứ chia mà đủ say điện ai cua tay do là rõ mà đủ say đôi khi hay đi ta miên được bảy nắng hai đứa bảy ban chỉ nhóm lưu sầm lên khang khang bạc đi đi ta lục say cứ chia này nà tới dương cư chiếc bà bồn sọc cho bác rồi bỏ lúc sẽ thấy khốn hơi lúc sẽ thấy khốn bán mà rò xin được trong khách ní hai con của bạn bao bình chọn nhưng mà đẹp ní ơi thôi chiếc bà bồn sẽ không đó rồi bỏ quán trong này dây tay nhóm đang thật nhóm cư chi nặng khó đôi chân hai lúc sẽ bình nhập trái tính từ bình phim tay ai bình năng cho mẹ là làm thật khó cho bước luôn ai bên hai ba sân chỉ niếng nơi tay bật tỏ tẹo to chỉ mùi bà đây dương tiến dương bà gọt chứ mình tục chỉ bật ai điên tế dương đang sầm lập những bạc rục bế
hơi dương nâng miên tóc ở bây tật ớt, rút tay dương miên bác. Lục sấy, bởi nhập nông con trai lục sấy trên bị tí đi phim tới, bà sân chi lục sấy, nơi tay cầm riêng đi chạy bạc đi tiến. Rưu vui cột vừa đọc bác bó ả rắm, rồi bác thị đa bật tỏ tiến, bà mất được trẻ tế, nhóm nâng con mật tục ai lục sấy, rút nơi bán sọc đáy. Hãy đối với tớ, hãy đối với bạn chị ôn tớ rộng rừng kê bạp ní. Hãy đối với bạn chị ôn mình prom rùn nơi sngạt sngạt riêng riêng khuôn. Nhưng mà ai nâng xin bạn tớ, bạn nói ôi play rồi bọc luôn ấy tớ rộng xây nước hạng cài bạp ní. Đôi chân này hãy chăm trời tay cầm chặt nhìn xây mà nẹ nước. Bà sân chi lục bó mà chăng ở chăm xâm lập viết tớ. Lục bó trời tay chụp tẹt to cho mùi viết tay. Vẫn tại bọn cứ chỉ bó, bọn trời tay tự khó trời chăm phù niên. Đôi chân này ôn khám sức đồng bấy, hàm ba sân chỉ lục bóng mà prom chụp tẹt tông chỉ mũi nâng niêng mà đẹp nước nhóm được tiệp ra đai bục máy lục bóng chụp tẹt cruza nhóm hai đo bên nước lục bóng rập ra một số cruza nhóm mốt niêng complex thằng này tin đi chia con trai lục bóng nhóm lục bóng hiện tại bạc trong tay mặt tích con trai nhóm nâng mặt tục chỉ vật ở lục bóng tế hai công sở máy thả ai tự động niêng mà đẹp nút bán nhóm đang chọc không khen lục bóng nâng nâng mặt tục ở thì chạm về tràn khái tầng một tiếng. Rồi dạp về bây khai ba con lòng phó tử, cầm sán có bán luôn lồm chất đói ở đất lưu thị đá. Hơi thị đá có chập ra mơ khơi ông bí ông bơ lò rộng bọc cầm sán. Nè tăng phí có chập ra chi vật thamấy đói bóng cao cửa sát cho mùi khỉa. Ngày ní ba đồ bầy hộp tử bộ phôn xâm lãnh, chung ngôi bình phung tại mặt đồ, đâm tại miền rù chết ngàn chết hơi. Cứ trăm tay chi xâm lò thông mà đá tay nạc bông, bông mát tự đọc tay ca bìm xâm mạnh, hát xâm cầm bán xâm lò đại bông chô chân. Anh chẳng tỏ, bọn trong hộp xâm lỗ xa nạp đầy bộ phút bọn đập bình đi, đứng tại miền rùi chết ngành hơi, nẹ nà xa lỗ có một ngành đôi chìa bộ phút bọn đầy. Rồi dập nửa bình đủ, lúc sẽ thấy khốn, có bán mực rốc thị đá đọc tía ra bọn niệm. Nếu bình đi, bọn bán mực rốc ồn hơi, bọn xung tù nà, đáy bụng mạnh khai môn bọn bán mực rốc ồn, tạo bình đi, dương ai trời khí vinh tạo bản tí. Nhưng mà đại sát lỗ cần lòng bọc tê, đường này được bọn bùi dược bán mực chọc hơi. Bên này, khi chăm có chạp làm chi vật thamay, xong lọc có mất độc hàn chi vật khi chăm tiết ấy. Lúc sẽ thấy khốn, miên bầm nón thả xong lương lôm thị đá đọc bay dọc niên thôi chia bà phôn chồng đôi ca bị muôn vĩnh. Còn tay thị đá niên mình dược bóng, lúc sẽ thấy khốn, có bàn thơ đâm nào tập khu mực cư rồi bỏ gọt vĩnh. Hai thị đá có chốc bẹp quán chi mùi nâng lúc sẽ thấy khốn, đòi niên bàn chạp làm chi vật thamay chi mùi nâng cơm sản. Miên bộ rộp bì nét đại chi xâm lạnh nhạc nế, nét tăng phí bộ gốc mục rộp bò cặp ổ, nơi thằng ngày mùi, nét tăng phí có bán bộ buồn nế tới cặp ổ. Nơi thằng ngày ní, dương bật chia cặp ổ bán lươn mê nà xâm lạnh, cắt tay mùi bật tay bần nó, còn tay dương ai cắt ổ bán cực chùm nuốt đại bụi dương trọng bán. Có bộ tài dương bán nôm ai bật đọp rây ní, báo mất được trẻ tế, ai bật gọt chi mần ai rộp ổ bán lò lò bài bật đi tế, ai cưu tay ổ con dương tới nà xâm lạnh. Trong phụ hữu rừng nâng, khí đăng tài ổ côn xâm lạnh hơi, đại xâm lạnh bàn nòm khí mặt đỏ tí ní, hơi ta phụ dương kích xâm rạp bật tỏ tiến, rưu mùi có thơ đậm náu đa từ mục tiến. Báo tam cùng đợt dương, cua tay bật nhạp tới được bệnh đi tư, rưu tay phụ dương chốc xâm rạp dư con báo đại hơi, tổng rõm tạch đọc nông phung, ai nhận đọc bê rồi xíl. Dương đăng ổng phí cùng đợt rồi bỏ anh, ai bật nhạp tạch đọc nông phung vĩnh, đập bay bàn lũ ổ, hơi anh nâng dọc rót ngay đi, dưỡng cứ tại bếp đằng hơi. Nếu bếp đầy dưỡng bàm bạc, dưỡng đang dọc tư lên là bài chiếc bà chấm, cục chán, vì chiếc tùng đọc robot dưỡng hơi. Mình cú nà xâm lãnh, dọc bạc đại bàn không bằng bao ca lục bạc, tư chạy vì ấp đi chọc bếp đi xó. Hay rồi bấy bàn chiếc xâm lãnh, mình sẵn sàng bạc tốt, đạp bấy sang sông tế, rưu mùi cơ tinh chụp ca. Trong phút rừng nắng, khía công tài phương tế nà xâm lãnh, ấy mình chạp bạch tân rừng ra được bỏ dưỡng tràn bình tế nà chết nà. Nếu bây giờ dưỡng chết bàn bạc, dưỡng nâng dọc bạc tình ổn nụ, tới tinh tế xa chung cá bên nà của bạn. Dưỡng một chóng nơi đi chạy về chẳng ai chung mùi ấy tiết tế, anh chẳng thua với cơ xa chạy chật rồi bỏ ấy tớ. Anh chẳng phụ dưỡng cua tay rách ổ, đập bấy dốc tự đọc nông phung ở bàn toàn bên. Nè tầng phí, có bán thơ đâm nào rách ổ, dốc tự lụa nơi nông phung. Bạn tích rồi mốc, phụ kê tầng phí nè, có bán chụp con phục bế, đai cầm phung tay chốt ăn tiện. Nơi thay ní, dưỡng đang tại bán sạch ngay tiệt hơi nà xâm lạnh, mà cua ná chụp con phục bế nơi tí đi xó.
Ni ai kết tha, dương được đọc lên công đọc bè ni chân biển tiết. Hơi dương được dọc viết tới lúa, rưu môi coi dọc tới thua chi à hà ta mê tế. Cứ trở tại bạp đang hơi na xâm lanh. Anh chân ai kết tha trong bộ lên công đọc bè ni. Ôi chân biển tiết ta mê tế. Với bạp ni đối chia sẻ na xâm lanh. Dương mình khó là vậy đại anh ba cân ủ tế. Dương đang trâm tha công đọc bè ni. Trời ca chùm núi bị bụi dương tại bì nế. Đối chân này bụi dương trở tại chui bộ lên công đọc bè ni. Ôi chân biển tiết. Bạn tốt một vụ kế có bán bảo lệnh con bộ phê trên biển tía. Hơi đưa bê nữ con bộ phê có bán bài cái tờ chia nét sát chẳng. Dương cư chia nét sát chẳng. Đại bán bằng lòng khuôn vừa chia con bộ phê. Dương nâng ói bông nông bạc thả từ nét tăng phí. Nét tăng phí miên bông nông bạc thả với cô bình nhập đi chơi mốt. Nhóm xong bông nông bạc thả. Nhóm xong bông nông bạc thả. Ôi khuôn ai khai tờ chia sẽ thay. Miên bà tía miên trọc xong bát. Nhâm xong tay bình đăng tên là lúc sạch chẳng. Bà có chỉ bán. Nước bê đèn nẹ ta đọc tè vĩnh. Nẹ nước bán khơi nhu về với đèn nẹ chọn bán. Châu tơ nẹ mà nẹ tiết miên bông nông bà thân nào vậy tế. Nhâm xong vụ thái tớp. Xong ai vụ thái được bọc nhóm khai tới chư vụ thái tớp. Nước bê đẹp xem cặp ô. Tay anh ta tự tu bán ô lọ chín nít. Nhâm xong tay bình đăng tên là lúc sạch chẳng. Ông bây đèn nẹ bán sao sống. Vì nâng bán xâm rách. Vụ thái ní nâng khai tới chư vụ thái tớp. Đôi chi ở vậy đèn nẹ chọn bán. Dương miên tay bùm nông bà thân phần đằng tí, đại chú nét tàng phí. Bần tộp mốc nét sạch trắng, có bán trở lọp tới kinh lãnh quạt vịnh. Ê ní, mấy bán chí mình xong bị bạc tớ, hãy ra vầy bán chí xong vụ thái khai tớ chí vụ thái tớp tớ vĩnh. Nếu bê đi, dương bán khai tớ chí sẽ thay hơi. Ủa dương tàng phí nét, miên cùng nịch nâng chất khóc nên á xâm lãnh. Đối chí nét, bán xâm lãnh kết thả, bùm nông bà thân bạp ní. Vì cứ chí ca lộ rồi bỏ xâm lãnh, xâm lãnh xong tam bùm nông bà thân rồi bỏ xâm lãnh tớ. Dương công nơi đi chạy kia tiệt ấy. Để bên đi, dương ba khai tư chiếc sẽ thầy hỡi. Dương mình dọc ô tiệt ô đi tập tết tiệt tế. Dương nâng tục ô tiệt ô đi nơi tì ní. Bà xanh chị ấy, mình bông dọc ô tiệt ô đi tập tết tế. Anh chẳng khuyên xong dọc ô tiệt ô đi tập tế. Rù tại bên đi, xong lãnh ba khai tư chiếc sẽ thầy bạc hỡi. Chết đá, có bán xong ô phí đi chói. Hơi phụ kê có bán vơ đâm nào đá từ một tiệt. Rồi dạp bên bị bây thay ba cần lọc bật tử. Nhi chói có ba khai tư chia sẻ thấy. Hơi có ba đa mật đỏ tốt lụ ổ robot chết đà. Anh khởi tế có bước tập hiệp với chá rồi bỏ dương. Tớ dương ba khai tư chia sẻ thấy nấp về ní. Mặt đôi chia sầm lánh. Cứ tay không cặp ổ chia bà chám. Bởi dân chia mặt khách không không ca cặp ổ. Bà có gì ổn miên bà trái. Còn tại dương sự bài chất nếu ở vậy đây dương cục bông tài miên. Dương đừng thả rọt ngay ní. Dương trâm tay chỉ nhạc cặp ổ tay bình đó. Còn tại ông rồi bỏ dưỡng bàn cặp bà chẳng chừng môn tuyệt đông. Hơi dưỡng có mình rạch luôn ấy đôi cao bị môn tiết đáy. Cứ dưỡng chú rồi tệ cổ bấy nhạc sọc ở kế tật đất. Tụ bấy chị anh không răng dân nào cả đôi. Có mình ai khai tư chí sẽ thấy đôi dưỡng nộp bê đi đáy. Rùa tại dưỡng miền bạc sắp được nông đáy. Chai viên chí bà chấm. Chẳng nay anh vinh khách không răng bà rốt khai tư. Dưỡng mà tôi chết nơi ở vậy đây xâm lãnh đi chạy bật tích sọc tên xâm lãnh. Còn tại dương bài chí miên bố tình áp hiếm, đại dương bài chí rơ dọc lâu mùi ní. Xâm lãnh sẽ bài chất nơ vậy đại xâm lãnh miên cho. Bảo bì bà bế tử thơ ca nơ bà tè rồi bỏ dương tư. Chám dương nơ bà đò ca nghiêm mùi xâm rắp ở thơ. Hơi nâng mất bì bà cặp ố đôi chì bên đi tiết. Chương bích chí ọc côn nơ tất chất rồi bỏ anh. Xông anh rịch rí nơ vậy đại lãnh miên ở bên đi cho. Chúng lại dương vinh rịch rí nơ vậy đại dương cầm bông tài thơ nơ bên đi. Hơi bụi dương nơ tài rộp an khní chi xâm lãnh đọt đáy. Tăng phí tôi rồi hốt đọt thống bất chí bị ba đi chạy khỉa mẹn. Anh chẳng ấy đã thua ca nghe rồi bỏ anh tứ. Dương ta thua ca nghe rồi bỏ dương sẵn hơi. Dương châu mực lệch anh ta bình đấng. Vì cứ chi ca xâm nàng là ô rồi bỏ anh hơi nát xâm lánh. Nhi chói có bàn thua đâm nào đá tư mục tiệt. Nếu bê nà mùi kê bà có chỉ bàn dù chú ba. Hơi đọc bê nữ kê bà có chỉ đáy cỏ chi mật khán. Nếu bê đề kê bán đăng cạp bớt. Hãy đưa bảy bạc nhằm chơi rơ rơ dốc vụ thái tớp đôi mà chơi rơ rơ dốc trọc xâm bạc bị bạc. Rồi dạp bê mùi chân nằm bạc cần lộc phát tớ đôi ca khách không bằng bạc rồi bỏ chết đá. Chết đá có tự tuôn bàn nơi chi vô phiếp lộ bạc xá. Trong này đi chối đại kê kết thạc luôn cư chi sẽ thấy tay tay chạy bạc chạc chế rồi hốt đọt ở trọc xâm bạc. Xâm lãnh ơi, nếu bây đi, nếu rồi lý trọc xâm bạch ở bát tử hơi nà xâm lãnh, nếu bất chí mình đang đá tư phơi nà bất tốt thì tế. Đôi xa tại bây miệt bán, xâm lãnh, mình cháy xâm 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 cháy, xâm lãnh cháy viết chặt chế, đôi mình kết ông bì ca rộng bạc đôi lục bạc, tớ bàn chí thua ôi xâm lãnh khai tới chữ bạc đi.
Dương một đi cứ đâm bay cái trái bút thái tớp rồi bỏ anh. Đâm bay dốc tất cả bỏ lụa đá xâm lãnh. Tao xâm lãnh bỏ mọi khí cái trái bút thái tớp rồi bỏ xâm lãnh đại tế. Bà xanh chị anh trong cái trái bút thái tớp rồi bỏ dương dốc tất cả bỏ. Dương đừng ơi xâm lãnh được bên đi. Nếu bên đi xâm lãnh bạn đang gặp bất hai tao mê tế. Hay được vậy bạn dương chưa được rứ dốc bông nông bà thân mùi đi. Nhiệt đang gặp bất hai. Hỡi trong bê đá vầy vầy hù bê ọc bát tờ hai. Nếu bên đi viết bếp đôi chê mê riêng bán bằng riêng khí ôi bán đất ảnh chân. Xâm lãnh dốc bụt thái ní tự cặp ô cho. Hồi khi chung bó ở xâm lãnh cặp ô bàn lò lò đọc bây dốc một lúa đọc bây bán bạc trái viên. Nhi chói, nếu bây đề bàn bụt thái tự bí chê xin đà rụi hơi, có bàn đá xâm đào châu khăn bấy đọc bây cặp ô. Nếu bây đề bàn đá xâm đào khăn bấy, nhi chói có bàn chụp nâng đám chớ đó thông mùi. Chụp sân. Ní tao nhẹ trong cặp tao chơi ní tao mẹ tí. Cái nhẹ bạc lại tới chi sẽ thấy hơi. Hay rồi vậy bạn chỉ thật luôn. Một chỉ nhẹ cặp ô tử vinh. Rút tại bên ní. Trong bạn chạy vì bạc ô bạc tử hơi. Tớ bạn chỉ thua nhóm thật luôn. Lại tới chi bạc ní. Đối chân này hai bên ní. Trong cơ thả nâng cặp ô. Đó nhóm bạn chạy vụ thật tập. Rồi bóc mất rồi bọc nhóm. Vụ thật ní. Ai bạc bạn tay chế sát mà nhẹ tay bần nó. Đại miên về tầm môn. Nơi bê đại chế sát bạc cắn. Còn tại vì bếp đôi chiếc bụt thái thông mặt đá, nếu bây đại đẹp đột tay bản cân. Miền này thà, nhóm ọt miền ọc cá, đại bám các bụt thái ni tê mê tê lúc sạch chăng, tao vì cứ chi cả bất mẹ tê. Vì cứ chi cả bất, cực đáng cứ chi bạp nâng hơi, nẹ miền bông nông bà thân mùi hơi. Đôi chân nè, nẹ mặt ai tìm phá bà giói ông bí bông nông bà thân mùi tiết bà tê. Miền bà ai nhìn trái vì ọt nếu bây nà mùi, bà sân chỉ nẹ mật chê sân xong xong cháy. Còn tại bạch nhà, nâng cao khổng bình, viên nâng thua ở nhà khai tới chi nạc biến can tài khoáng.